Kadokave aphanta kardom, yo, pini neli unboxing nangpaklangji hini, la DSLR, Nikon DSLR battery isi, only 1000 rupees vet, lapen ke la headphone lake 350 rupees vet nangpaklangpo. First la atilup kethem wan lang nang, atilup so nangpaklangpo DSLR battery abang. Neli pene endam lang kangtip aphan, lapen DSLR chevan penpo, one, three, go. Jadu, yo, camera la chevanlo. Seta battery kecharge tangtong nang pini kali ne cholo lang nang de yo. Kadokave ta neli channel nanglangdun ver korte je atum aphan choro parpiklo. Lake neli Amazon masi ka-order ho. La tangtip dakdak ta nang de ho. Cameraman aphan choro parpiklo. Pini cameraman dosa se neli ta. Lahenlo yo. Battery kali ne kalang ne Digitech company yo de. Tip dak se se. Oh. Oh, oh. Yo, yo, parlin te lo ta chong lo ne. Wow, Digitech mepik yo, doi lor ma. Oh, full battery yo. Okay, neli nanglitum aphan nangklikpo de. Digitech battery only 1000 rupees vet. Cameraman klangkle yo seta lahenlo yo. Battery okay, lasi Digitech nanglitum ta order tame Amazon lo yo. Only 1000 rupees vet nangthan-ik dak le. Karbi hijan cherap nai bese. Anpar ke neli la headphone pai unboxing ikpo ho. Cameraman recording si bilo bo. Mo hala parlin parlo film lo son record bi vedet pate ses lo karli. Headphone avedet bo yo. Jo. Oh, dolo kemali nai chubai det lo bon po. Oh, yo. Laga osomar atum pajui nang hala me kethor aphan kalo la, mepiklo. Lahenlo yo. Only 350 rupees headphone. Ko-an meji ne la ta lang nang, Jepstar, Jepster, STER, Jepster pulo, Jepstar pulo bon puke. Lang-ik nang ho. Tip dakdak, tip phunphun nang de ho. Okay, camera abang, video abang jer dingklui tahai lo, seta nanglangdun-ik thor noi. Yo, aning sedengpikpo, nanglitum chini pengsek dak de. Oh, lahenlo yo, oh, wow. Yo lake charging lo, charger ari lo. Yo lake penelo kakot chet lo. Ko-an meni ho. Oh, aux cable nangdunde ma. Aux cable nangdunde. Aux cable dak ne nangpo. Lahenlo ho Jepstar ke. Polythene heklap nang de ho. Yo. Dak dak dem lo, ta hek nang de la. Battery done ave ne. Choklo la headphone abang non arjuje lo, neli la no paklang chap ya. Jepstar, non next lo recording ji atum aphan laso headphone aphan lo de ha. Okay. Thank you lo pini a-video nanglangdun apot lasi pini abangke mepik ahormu mepik pini ka-order abang 2023 nang, 24 nangli. Ahormu abang mepiklo ya. Kardom, thank you lo. Chetong-ik nang.